Shalom horas di hita salutna. Na di dia pehita maringana. Tikion cupang pehita di YouTube ABC Ministry. Persajaran Sekolah Sabat edisi Bahasa Batak. Cupang hita hamina tolu dohot Pandita M. Hutasoit, Pandita E. Purba, dohot au Pandita Y. Simanungkalik. Tikion marsajar mehita di persajaran papituhon dohot judul Tibbul do sahat roh di langit asini roham. Nadijaha Pandita Purba. Aisyah pilot dihita di pasyajarah semingguan. Ini siapa Psalm 57 ayat 10:11. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso ale Tuhan. Dehunok kumaho di tonga-tonga ni akka marga. Ayat tibbul do sahat roh di langit asini roham. Jala tolhas di awang-awang do hasit tongan. So ni masahatna Aisyah pilota. Baik, adorang ta mulai persejarata tikion martang yang mahita na dipimpin Pandita M. Hutasoit. Dosrohatta tapasadama martang yang mahita. Tuhan debata Jehovah na di surga. Puji-pujian hasanga pemadiho Tuhan. Apalah di tikion boy dohami marhahi pason pajupang di bagasan akan hinaholongan marhite parsiajaran Sekolah Sabat nami apalah di tikion. Tuhan tongos matot di purbadia tuhami mangurupi hami asaboy hami mangulahon hatam nabadia marhite parsiajaran namion di parngulun nami siganupari pasu-pasu male Tuhan hami saluhupna no bigi hatamon ramoti hami jala mangaradi hami di harorom na pedua halihon mangalap kami akan porsia di hali Tuhan atong marpamuati maho di akka dosa-dosa nami sesahom mayali Tuhan jala boy hami majalo pasu-pasumi di akka tikinan yang roh usob bahu kami matang yang nami onali Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mulai itu Pandita M. Hutasoit nama bayan sada tangiang pembuka di hita. Baik tikion ta bagaimana sautik ringkasan persejarata di Sabat petang na dibuan Pandita E. Purba. Melihat sotik songon pemuka di pasyajarah Sabat Botari. Walau tabuka pasyajarata di siadong di suraton. Walau tabasa diboto parpesal menido nasida pogos di haporsiaon jaladang adong di nasida hatigoran nasi halasono di hadapan di debata lapatanna. Dang ngadong di bagasan ngulu nasida nang dia petahena tama mangurupi nasida di hadapan habangsa habadiaw ni debata. Mulu tabuka pasyajarah noninna pasyajarah papituhon noon di patol hastu hita parpesalmen di iboto nasida do halakina pugos di haporsiaon. Mulu tabuka masih pasyajarah musekan buku parpesalmen mangudolhon yudolon harik hinarikot ni sadok jolma masigatung tuholong ni debata ison adong do diboto parpesal med donasida na pugos di haporsiaon. Jadi manusia pena mangulu sadarion ikon adong do di baga sarohatta pugos di haporsiaon asabuhi hita song nebat nirok kapasyajaron nakingan yudol hutu hita ikon arong dihita harikot korikot ma dihita parsiajaran taruta parsiajaran jala sadok jolma marsigatung tuholong ni debata imam molo pemuka parsiajaran papituhon. Oke, mulai tegorang tu Pendeta Purba. Molo tajaha do ta persiajari
persejaran papituhonon. Adong sada pertanyaan suku-sukun di Pandita Purba. Alo. Bahwa ada cara dihita memboto bagas ni holong ni debata di tuhita jol mana mardosa. Bohado carana maboto Holong ni debata tuhita jol mana mardosa. Ba simple do amang paditai Johannes tulo sa plonom. Buhay. Ay songonon do holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na sasaday di lehon asa unang mago ganop na porsia di ibana asa hanguluan na saleleng na di ibana nang pe jolma amada butudusa manisia madusa bakat di gano pari gano tiki gano jom mengulo dosa aling amate anak na ima Jesus di haupin no silang lamado busita maloy suku-suku ni padite nakingan bahado cara na sa taboto holong ni bata hola sisa do ya. Oke. Sampai turun anaknya lamanobus manusia. Ay mga pengorbanan ni Jesus iya teh. Oh, Balgani holong na tuhita sampai dibayan geleng na mati tuhita. Oke ma. Mulai tegodang tu Pandita Purba napatorakon sada persejaran di sahabat Putari. Di sahabat Putari. Nah, tikion marsajar mai tadi Minggu, hari Minggu. Di hari Minggu na di patorang otik tu Pandita Potasoit na di hari Minggu on saya hadong sada suku-suku tu Pandita sekaligus di patorako tu akadong atta na ula nadao nadong suku-suku na sangonot di bagasa sa Minggu on boado hita mandokon hamolote tu debata di sude pembayaran di debata tu hita. Nauli amang pandita nami. Oke, mulai Pandita. Molo tabereng judul ni persejarata di hari Mingguon ai rodi saleleng-leleng nado asini rohana. Saleleng-leleng nado asini rohana. Jadi uluan ni persejarata sa Mingguon didok nakaningan tibuldo saha rodi langit asini rohana. Jadi tuhatta debata jahuba para si roha bolun ya saha do tibul tu langitan tarbarita asini rohani debata luak portibion bangi sini tanoon anggo asini rohani debata sardoi saluhuna tarbarita doi tu ganup akka jolma. Jadi suku-suku ni amang pendeta menukali nakingan boy mai hualusi sian pesalmen 136 di ayat 2 ujah hamadison madok mauliate mahamu tu debata na mengatasi akka debata silebahan airo di saleleng-leleng nado asini rohana. Jadi pemadok mauliate do hita tu debata jahuba sito palangit doho tanoon portibios saluhuna buasa hita madok mauliate alanda gudang akka debata sileban debata gana-ganaan naso maboto aha namasa di hasiangano ay buasa adong do si malolong na debata gana-ganani alaydang marnida adong do si pareon na alaydang marbinege adong do pamangan na alaydang boy makkatay jala adong do muse parniangguan na alaydang boy marhosa ay debata na palsu do debata nani topa nani tukang ini ala manusia manang jolma. Jadi do mambahen debata palsu manang debata siliban naso adong di ibana huaso
Aliang go tu hatta debata Jehovah tibbul sahat tu dia nak ngasini rohana. Sahat tu langitan. Ya, sahat tu awan-awang. Nah, di awang-awangon cude terbarita do. Ido makana didok batum koring pe laut anggo holong ni debata dang marna suda. Tung hajak kajangon nagabe harotas manurati holong ni debata dang marna suda. Jadi tung luar biasa do anggo tu hatta debata Jehovah holong ni rohanai asin rohanai ya. Tung masayabal do anggo tu debata gana-ganaan nani toppani jolma. Jolma sadiri do manggana jala jolma itu misi marso batu gana-ganani. Jadi anggo di parsejarat tahun tung di dolhot do tu ganup kita tu pikirata tung macetakas jala torang anggo tu hatta debata ama na di surgo tung macai balgado holongna tu hita tersama nima pandita nabi. Oke, mulai tiga orang tu pendeta M. Hutasoit. Na patorakon dohot menjawab sude di bagasan saminggon mendokon hamoloten tu debata hita na mardusaon. Baik, tu terlanjut persejarata tu hari Senin na di patorang pandita Purba. Adorang di patorang pandita Purba sautik di persejarata di hari Senin. Adong sada suku-sukun di pandita Purba bohado hita jolma namardosa on mangido hasisehan ni debata. Tu pandita Purba asa di patorang tu aka dongata nadong di ulat nadau. Maliate. Jadi sada suku-sukun nabal gasi tutu ya taringot tu hasisan ni dosa. Jadi malau tabuka pas sejarah ton sada parpesal men ima Raja Daud taringot tu si Daud mangido asirohani debata lamane sadusana ya. Raja Daud mangusehon rohana tu adopan ni debata mangido hasisan ni dosa na binahenna di saliling ni ngoluna na rosam ngoluta buka tu mantap pasajari adong sada kejahatan na ulahon ni si Daud. Kejahatan na ulahon ni si Daud disengaja amatan ni si Betseba lawi mana lamar ladang manang namar porang suamina ibain imana dijulu tak mati mamat tanon alai ber uli rupani si Betseba osada hajahaton ayatul lima anda dinggan hajahaton asal pun di mana inatta ni si Uria alai holan ditegur mana di pisang bahasane mana paingot lawi mana tu debata ipangido mana hasisasya ni siya sa debata hita pe di siganupari sadar do hita tarajumi dilita go dosa na taulahon ya guk dinatarajumi tabota dong dosa ta roma hita tu debata bahado carana hita ro tu debata carana holas sada yuse hon di pabuwa su de patol hasana siya rohana tu ise tu debata unang tanggung-tanggung alang nang mangaku ale alang-alang nang mangaku Tuhan amat dosa biar Tuhan dibagi sesedel alang pabu dosa naman na dia ya Itabuni dosana neng ipatol has do tu debata alang patol has tanggung Yesunari ta contoh mak nebain ni si Daud taringot bahado imana mangusehon pasahat to sude holos to nirhana taringot tu dosa di mana pasahat tu Tuhan satikos na ya mula mangido hasi sakit asa debata ikos satikos na ya unang tanggung
unang alang-alang malatas songon na ning mangido panesan di dosa do terpasa tu de bata song nata surat di Psalmen 51 ayat 12 ayat 12 sampai 13 isondokon topa marohanayas di bagasanau ale de bata jala pai baru matod di namarsiho di bagasanau saya unang pabali ausian julum jala unang usati todim nabadi sianau oma time yang pangidon ni se tang yang pangidon ni si Raja Daud idokon di mana top pama rohanayas dia rohanayas sama dihita unang anong borngin rohita mangido panesan di dosa sudu bata masuk bagi tau lau musik dosa nasama nasa rupa unang betong songoni alero si Raja dokon itop pamain dari rohani si deh rohani di bagasan di si Daud rohanayas jalapai baru matod di namar si hohot di bagasana ayat 10 ayat 12 saya unang pabali ausian julum jala unang usati todim unang gabe lautu tu di perbadi senise sen hita jadi gimana ta pangido kita bahadu carana mangido hasisan di dosa babutul-butul mak rohane baru mak pangido di hita itu pada bahasa rata maka rohana akan roh tinggal hon rohane baru mak di hita asamian Jehovah di bagasa rohatta mau lihat. Oke, mulai tegodang tu panita purba na patorakon na sa jelas tuhita na adong marsyajar di parsikola sabaton asa lamdinggak kita marsyajar di sikola sabat persyajaran papituhon. Baik tikon ta lanjut tu persyajaran hari Selasa na patoraka tu pandita M Mutasoid adurang soto patorang di patorang sambil suku matu pandita Utasoid suku-suku na songonan namang pandita tu dia do hita martabuni mulu say jujur dijujur Jehovah nasa dosatta mau lihat pandita nami tu dia do hita martabuni molo saya dijujur de bata akadusatta jadi kita nang boy martabuni patar do dia depan de bata oh itu saya lao peta tu dia tu tasur petoru tanon dang boy hita buni dia depan de bata jadi ikonaha mulak do hita tu de bata manopoti salah ya ikut tu sido alana alusna molo tajah di Psalm 130 ayat 4 alai tahe marroha pamuati yodoh asa dihabiari halakko omma par pesalme madokon marroha par pamuation so dia pamuation mulak rohana ibarat na contohna wo pete kok pamati ora ale mulak rohana marsi pamuati so oni do debata alana molo mardosa hita upati nuhor ni dosa doha hamatian iko mati do hita ala hita marhua mangulahon dosa alai daw ro debata marpamuati rohana asi rohana makana di do naking di persejarata di uluan ni persejaratai saha do tu langit tuna tumi bulana holong di rohani debata tibul saha tu langitan saha tu awang-awang jadi perupani marpamuati do debata yang kudu satta alai songo dia carana ikorro hita tu debata manupoti dosa kota tu poti detong Tuhan salah doa mananga HP dosa ta salah doa ikon lalu kot terus do hita ro tu debata mengalu-alu jadi dang boh hita martabuni nah tu dia do hita martabuni nang lau jo hita tu planet Mars tu planet Pluto planet terjauh di dia depan ni debata adu sudah hita patar ya dang adong nalipe dang adong nabuni alaya sudah dia depan ni debata adu patar jojor sudah dang adong boy tau kubi nasak kadusatta pangalahotta ido ben nekona mula kita molo lagu ni ebit geade ya harus kita kembali kepadanya
Ya, hanya kepadanya kita kembali. Kumulat tu di matahari tak manopot ya. Akka dosa-dosa ta. Jadi dang boleh ta martabuni, dang boleh ta lari. Sudah permasalahan. Masa tu di matahari. Oke, Pendeta. mulai tegodang tu Pendeta M. Hutasoit na luar biasa patorakon tu hita bahwa molo adong dosa susah dihita unang hita martabuni. Molo boy roh hita tu debata mangidoa sesa. Baik, hari Rabu tikiom marsajar meita na di patorang Pendeta Purba. Nah, sadrang di patorang sekaligus asa di patorang di Pandita sada suku-sukun na tikion suku-sukun na sangonang Pandita sian dia do Yesus paluahok kita baru buasa masay rikot ikon patojuluhon silangi di bagasan rohatta Mauliate suku-sukunon cara suku-sukun na labok turoha siya do Jesus paluahok siya dosa ni siya dosaku dang boy hono kala ni jol mamar dosa dang alan di Pendeta Hutasoit dang alan di Pendeta sa manugalit ali ar mabben dosa ko sa dili nga huboto salah sa dihula ya ali mo suku-sukun on siya dia din na ali halusi majo suku-sukun na paduahon buasa masarikot ikopatu jolohon silangi di bagasa roham molo di pasal masaraf 10 ayat 5 madokon tungi se masongo Jehovah de batatai bahasa pola song ni molo tabuka di Filipi 2 ayat 6 sepewan otabu atik perupa de bata di ibana dada songon na di nidobo di rajumi rohana tudos nai tu de bata di rumari do dilina jala di soluk rupa ni hatuban gabe sumattu jolma do ibana jala rumang jolma dapok di ibana di patu toru diri do dilina nagabe pangoloi do ibana pay mamate pola tung mate tarsila nang penarupani di bata adong di Jesusi di debatai di Jesusi roy mana tu pertibion turu ni mana tu pertibion di rumari do dilina jala di solukod do rupa hatoban malu rupa hatoban rupa hamba masuk na dison serep rohana sarupa perngulot da makana malu hita hala Krista maddo sonarion porsukia ngulukin na Jesus pe porsuk do nguluna selama di pertibion dang na sian keluarga nama mora namar hepeng na kayo ndak si jol mana mungkin malu hita taburu bera bida dobe membantu hita Jesus na tabaca dia di Bibel di barang dipinahat din tapi hita mungkin ngajole ba tempat tidur na tabu puro man na tabu rumah sakit nih dang rumah sakit dobe mungkin bidan aling adong arang itu yang ngaben arang kata bu tempat moduk puruman jalan adong rojol mana maranggap ayo do tak mulu tabu ni namasa mulu adong na tubuh di huta na maranggap rame jolma oh Jesus dah adong jolma si woto surak perang roma nikili Jesus jadi dah adong alasat madok sebenarnya dang madok mulai hati Tuhan pas sejarah dari Labon puji ma Jehovah na tumibul jala pardengga basa mulu tabaca di Psalm 110 ayat 5 Psalm bidu 110 ayat 5 tungi se masongo Jehovah de batatai jadi omma sada seodol honot tu hita di dia beta maringanan tangarong song de bata burjuna na tu tersediri pe dang do berak song de bata bahkan akan namar suami istri dang bodo pera holong isong ni dang boy dang arong natolap
So sinakingan di persejaran ari sineni pola do dilehon anak nasasade lamun ubus akka manusia na mardosa. Jadi ima mungkin sada alus ni suku-sukun si dua ya. Dua nakingan si dia do Jesus pelo kita ama sadili si dosa na hulau siganu pari. Na paduahon basa polekon di hari koton iko haupino silang parjolo iko patujolo honon silangi di bagasan ulu ni ba alang apola mati Jesus lamun obus au sadili. Kalau dihita sudah saluhuna nama koholongi di mata. Mungkin oma mau lo jawaban nih persejaran manang sautik sian persejaran ay labu molate. Oke, mulai te godang tu pandita purba na patorakon tu hari Rabu. Nah, tikion di persejaran tadi hari Kamis. Nah di patorang pandita utasoit. Nah suku-sukun terakhir dihita songon dia do pandita nami dengan bahasa ni debata digambarhon tuhita gambarhon tuhita songon dia dengan ni bahasa ni debata digambarhon tuhita. Jadi sebenarnya nunga dia lusi amang pendeta purbana kaningan holong ni debata ido nasur dengan marhite anak nana sasadai alai gudang dope holong di debata tu kita di bagasa permulut tasiganu pari tu kita ganu ya baik akka odeng tong do pasu-pasui marhite holong ni debata. Jadi mulut aja di Pesalmen 100 tolu di ayat 2 doh ayat tolu puji majahuba ale todiku jala unang tunghalupahon dengan ni basana sudena. Jaya tolu ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalupon akasahimu sudena. Jadi dak terhatahob yang go dengan ni basani debata. Didok nak kaningan ibana do manesa dosata. Saluh na dosat tadi sesa iba na do pamalupon sahita sude ya. Jadi songo dia do suku-suku nakaningan pataridahon holong ni debata omai ngadi sesa dosata ngadi pamalum sahita maka na didokon puji majahoba unang dilupahonah sude dengan bahasa ni debata. Sedangkan molado ngale-aleta dilihat tu hita pangurupion manang na dilihat pas ringgit tu hita manang na hepeng ala pas hita marhahurangon ay ngok doy saliling ni ngoluta manang pena mamijami alay molopas tahapor luhos citu tu ay ngok doy molo hape hita ditolong manang na madabu tu parmaran ditolok kita diurupi on dengan ni basana doy tu hita apalagi ma tu hatta debata dan mungkin terhalupahuk kita ikut tapuji ma debata si tau madok mauliate ma hita tu debata ai gok pasu-pasuna tu hita ai dak kebilang kita dengan ni basana tu hita dosatta sesa sahita dipamalum arsakta dibuat habuk nirohatta dia pulih hita batunggo do aka parngulota siganu pari na mabaik kita madok mauliate tu debata. Tapi si pata dengan dibasani Tuhan ini dilihat kita lupa kita kan. Molo ngajup pangari sahabat lupa kita. Mangaliana ataha muliateon manang ya silioliot tatu debata tadana nong di basa-basa tu kita pasu-pasu. Molo pehita anak kota berhasil manang nalulus sian perkuliahan tabain muliat tu debata tapuji mainan Tuhan debata unang talupahon basa-basa nai ya molo pehita malua siya parmaran tapuji debata pasangat debata di bagas joro
unang gabi ditiki hau gugu to ni soi nama gugut tamar tangiang sampai marsinggang itikilas roh hatta marsinggang dangarok ya martangiang asal matolima sonima sihera tangiang formalitas. Nah, jadi dak soni ikosian ngulut tasadiri do hita marua madok mau liate mamuji debata di ngulutta tersoni mah pandita nami. Oke, jadi bunga jelas dihita na potorakon di sahabat Botari satu hari Kamis. Jadi Om ada kesimpulan dihita persejarah papitu, ya papitu. Jadi hita namar dosa unang suatu lupa hita Tuhan alin dosa. Ape Roma hita tutuhan tu debata asa debata membain hita kurang pasu-pasu sian debatakan itu kan amang pandita. Jadi mulai kurang matu amang pandita tosowit dohon pandita purba na patorakon persejarah papituhon. Ya mudah-mudahan di persejarah pawaluhon salam mantap kita lam gudang akadongan menonton video persejarah sekolah sahabat lam ugo mahita jonok tu debata. Jadi martang yang mahita na dipimpin pandita purba tabasada rohata martang yang mahita oleh Tuhan Jehovah madok mula hati Tuhan di tikion dinang marsiajar kami Tuhan di persejarah sekolah sahabat persejarah papituhun na paingoto jala pasingoto kami Tuhan sungguh dia pe Tuhan di pernguluan nami moluh rimang-rimangi kami Tuhan akan ngulu nami pat udonian medok mulai hati kami Tuhan di bagasan ngulu nami si siapa hari marhite persiajarano Tuhan di paingot jala di pasingot kami di bagasa sadalion nang songoni Tuhan akan nahu haholongi kami di dia pemaringanan na manoton video Tuhan anggi ama Tuhan gay persiajaran nauli di kami Tuhan nagabi pasat kami di nami Tuhan jala hurimang-rimangi kami di pangulon nami Tuhan madok mola di hami Tuhan tujolom di siganu pari ala balgani basa-basam na huilalahami di parngolon nami Tuhan dung sidung Tuhan persiajaran nami Tuhan bamo gabe sulu-sulu nami Tuhan di danggulap jala tukok nami denadi Tuhan asa buhay hami mangulahon saguru tulong mo di roham Tuhan martami kami Tuhan di bagasan gua ni Yesus nung mati humoko pami. Amin. Oke. Jadi seorang masada persejarah tadi tikion kami sian YouTube ABC Ministry mandok tuhita sudena menonton video di dia pehita maringana. Jadi unang lupa dihita like video YouTube ABC Ministry, like, subscribe, baru komen video namion melodong suku-sukun dihita, boy dibayan di kolom komen, asa hami semangat membesada persejarah edisi bahasa Batak. Jadi, au pendeta Yesus Manungkalit, pendeta Purba, au sadiri pendeta M Hutasoid. Horas Madihita Salutna.